Después el presentación de plataforma del dos mga candidato del Team Amarillo ayer, Kapitan Chodiver Arquiza y Jimmy Villaflores. Ya se pursige el news team sabe también si cosa ba el prioridad del dos pa mga kandidato del Team Colorado, que ahora mga incumbent councilors, y cosa pa el hace sila, si sale victorioso otra vez. El concejal Mike Alavar del Distrito 2 habla que necesita hace pursige con su trabajo. Amo el man focus na sector de agrikultura. Debe asigun toma ventaja el ciudad de Zamboanga con el bien grande tierra que hindi ta usa este tiempo. Consistent kita, no, since the very start, no, del 2011, desde yan assume kita. Consistent kita siyempre, no, akal di programa ka HEAL program, which is health, education, agriculture and livelihood. So ali kita tan center el di aton mga ordinansa taas i mga resolusyon, ali kita tan focus. So tsene kita uno gayot kere gatso ang pursue este ara third term di mio amo el comprehensive master plan for agriculture. Asigun pa con ele, si sale victorioso, el procura ele hace manera para hace paggrande con el industria del sembrada y pescada na ciudad, que notable asigun no hay pa na prioridad del gobierno local este tiempo. Zamboanga City being the third largest city in terms of land area, hindi pakat kita tan fully maximize el potential del agriculture. Si mira tu con el Davao, one of the top 10 cities in the Philippines, el disuyo main thrust is really agriculture. So there's nothing wrong si man focus lang kat kita con el agriculture. El concejal VP Elago también, quien tacore para el su aka tres término, ya habla que el procura el siempre continúa empuja con el BPO o Business Process Outsourcing, que uno del mga pipeline para tiene grande negosyo como el call center aquí na ciudad, igual na otro mga primer ciudad na país. Pero el su prioridad asigun, el hace todo manera para darle todo clase de asistencia medical y burial con el mga pobre vivientes. Sí, actualmente envuelto na di mi plataforma numero uno gayot amo el increase sa medical assistance budget del city para con el di aton mga indigents, because as chairman of the committee on health, ya observa yo kay falta el di aton fondo para asisti con el mga residente di aton mga pobre que necesita el medical assistance. Bien limited gayo todo konsehal aki, mga councilors di aton, we are only given 10,000 pesos valor, hindi sa sense, sino valor de aquel mga medical slips. Si sale otra vez victorioso. El procura también asigun si Elago, arregla con el paz y orden na 11 Islands para pwede empuja hace como tourist spots con el 11 Island. Que abri algún día con el cuantos del 11, 11 Islands, que bien bonito gayot, they are among the best islands in the country, but unfortunately not a lot of people have been there. Only a few number of people actually ya pwede anda ali na cuantos del daton 11 Islands. Mas o menos 12 días siya lang. Ahora el viviente está principia hace di ila jutay lista si kun quien sila dale confianza para sirvi y puede ayuda a arreglar con la ciudad de Zamboanga y de este mga vivientes. Albert Luna, Dateline Zamboanga.